Так, гъил дуьз кьазва. Так. Заз тамашзава вири. Рушари гъилер кьуна кӀанзава ингье нуькӀвей хьиз, лебедь хьиз акъвазна кӀанзава куьн. И. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун авазва Агъа СтӀалрин хуьре, районда хъсанбурукай сад тир Чубар КтӀар алай аялрин бахчада. Иниз чун мугьман хьунин метлебни ихьтинди я. Ина бицӀекриз чирзава кьуьлер, лезги халкьдин кьуьлер. Чаз аквазвайди аялрин гъвечӀи десте районда тухузвай саки вири шад мярекатрин иштиракчи я. И аялар гьазурзавайди, кьуьлер чирзавайди язва ани аялрин бахчадин художественный руководитель Рашидова Индира. Индира Махмудовна, куь кьуьлердайбурун дестедикай вуч лугьуз жеда, абурун кӀвалах гьикӀ башламишна, гьикӀ кьиле физва? Куь кӀвалах гьихьтинди я? Чухсагъул квез, къе атайди чаз инал мугьман яз. Квез къе акурвал, чи аялри ийизвай кӀвалах чпи расписание тирвал ийизвайди я. Абуру чпи график авайди я, гьар са группадиз чпи тухузвай кӀвалахди. Ахпа чи аялри тарсуниз къвезвай вахтунда абурал чпел алукӀдай чпи талукь тир пек-партал алайди я абурал. Вучиз лагьайтӀа абуру гьекь жезвайди я, аялар гзаф движениедик ква аялар. Вини кьил абурал футболкаяр хьана кӀанзава, кӀвачел обязательно абурал хьана кӀанзава чешкияр. Вучиз лагьайтӀа кӀвачиз регьят кӀвачел къапар хьана кӀанзава. Ахпа зи аялриз гзаф гьашкъи ава и тарсуниз къвез, сила воли ава гьабуруз ихьтин, гзаф дамах жезва гьабуру инал атана чпиз са шей чир хьайи вахтунда, чпи икӀ са кьуьл ийиз чирайлани, кӀвализ хъфена чпи кӀвалевай хизанризни лугьузва, чеб ихьтин са цӀийи ам чир хьанва, движение чир хьанва ман. Ахпа мярекатризни чун гзаф шад я ман физ, вучиз лагьайтӀа чаз гьамиша эверзавайди я, районда чаз гьамиша приглашенияр гузва. Аялар гьаниз фида лагьайлани генани чпиз ихьтин гьашкъи къвезва иниз къвез. Гьабуру гьевес хкажзава генани. Куь группада шумуд аял ава? Чи группада ихьтин отдельно танцевальная группа заз авай туш, чи, вучиз лагьайтӀа чи занятияз физвайди я, гьар группада авазва 24, 22. Куь вирида чирзава аялриз? Вичи тарсуниз гьикӀ къвезватӀа абур, вичи тарсуниз атана, вичи тарсуна положенный минутар ава абуруз. ГъвечӀибуруз 10-15 минут жезва, атӀа чӀехибуруз 20-25 минут къене, гьабуруз чирна кӀанзава, ина расписаниеда чаз къалуравал авазва, гьардаз вичи югъ авайди я, гьардаз вичи сятер авайди я, къвез заниматься жезва. Куьне гьихьтин кьуьлер чирзавайбур ятӀа чи куьгьне девирдин, чаз аквазва мярекатрал куь аялри ихьтин гапурар гваз, ихьтин куьгьне рекьер гваз, ихьтин аквазва чаз, гьихьтин кьуьлер куьне чирзавайди? Чна сифтени-сифте обязательно чи аялриз чирзава чи культура, чи традицияр, жуван райондин, жуван лезги халкьдин. Гьабуруз къалурзава чи идалай вилик авай инсанар квел машгъул тиртӀа. Гьабуру чӀугунвай зегьмет чпин, например, идалай вилик акъудзавай, месела, гамар, гибер арадиз гьикӀ гъидатӀа. Гьабуру хразавай вадеда манидалди ийизвай тир. Анал са мел-мярекат хьайи вахтунда гадаяр экъечӀна жигитар хьиз, атӀа лекьери хьиз чпи кьуьл ийизвай тир. Рушари гьакӀни чна кьуьл ийиз чирзава чпи иер дамах перемарни квени хьиз чна гьабуруз чпи национальный форма авайди рушариз алукӀдай кьуьлидал мад квез аквазвайди хьиз. Гьабурал лебедри хьиз чна вердишарзавайди я иердиз, чпик дамах къалурдайвал, чи лезги рушари, дишегьлийри, чпи гуьрчегвал, гьа формада ам ийизва чна. И райондин кьил Нариман Шамсудиновичан гзаф рикӀ алайди куь аялрин группадал мярекат чаз аквазва, райондин руководстводин патай куьмек авани квез? Эхь, валлагь, чухсагъул, и чан сагъ. Формаярни гьабуруз гьана куьмек гузвани къачуз? Эхь, валлагь, чухсагъул, чан сагъ хьуй, чаз районда чи Нариман Шамсудиновича вичи патай, ну, гила чпин патай авуна чаз са еке куьмек, формаяр квена чаз, военный форма квена. Анал чна ихьтин танцевальный форма, папахаяр къачудай вахтунда гьа куьмекни чаз ганва, и чубанрал алукӀдай. Ахпа чи чухсагъул, чи еке тир чухсагъул чи родителриз, кьулухъ акъвазвач гьабурни, гьабуру чаз куьз куьмек гузва. Ахпа и чи коллективрини, валлагь, чаз ихьтин са цӀийи наряд кӀанзава лагьай вахтунда, цӀийи ихьтин форма акъудна кӀанзава лагьайла, гьабуруни чаз вирида куьмек гузва, чна гьабур куьз арадиз акъудзава. Куь кьуьлерин пешекар яз квез гьикӀ аквазва чи лезги мехъерал, межлисрал ийизвай кьуьлер шей? Валлагь, лезги кьуьл икӀ ма, гьиниз фейитӀани хабар кьазвайди я, им гьи кьуьл я лагьайла, лезгинка лугьузвайди я. Ам чи дамах хьана кӀанзава. Лезгинкадал чна дамах авуна кӀанзава. Чун маса гьукуматдиз фейитӀани лезгинка лугьузва. ГьакӀ хьана чи райондани хъсан тир гьамиша аялри кьуьл ийидайлани, аялди кьуьл ийидайла вахтунда икьван темаша жеда хьи, и аялди гьикьван иер кьуьл ийизва лагьана, им чи дамах я. Чаз аквазвайвал мехъерихъ кьуьлер ийизвайбур авазва, валлагь, гьарда вичикай жедайвал ийизва кьуьл. Ну, хас тирвал, чун лезги халкь я, чун лезгийрик акатзава, чи национальный, ам им чи вуч лагьайтӀа достопримечательность, чна дуьз лезги кьуьл авунатӀа, мехъерик авуртӀа, гьихьтин терекмаяр ава лезги кьуьлер, гьихьтин вуч лезгинка кьуьл ава, гьахь кьуьлер авунай тиртӀа мехъерикни гзаф абур аквада, гуьрчег аквада, ийизва кьуьлер, гьарда вичикай жедайвални, тежедайвални ийизва, гьана чеченский абурни къачузва, ингушский вариантарни къачузва, гьанал урусри кьуьлер ам ийизва. Ну, валлагь, за вуч лагьайтӀани, виридалайни лезги халкьди вичи дуьз макьам терекма я. Чаз аквазва хьи, районда эхиримжи вахтара и месэладиз фикир гуз, вучиз куь ана хъсан группа ава, Кьулан СтӀалрин школада, школадин хъсан группа ава, вини Кьасумхуьруьн пуд лагьай аялрин бахчада са гъвечӀи хъсан группа ава гьанани. Яни фикир гузвайди аквазва, гьа пешекарар ви фикирда авазвани районда, гьа кьуьл чирдай пешекарар? Валлагь, пешекарар чаз авач, хьанай тиртӀа, хъсан тир, вучиз лагьайтӀа аялриз тарсунилай гуьгъуьниз самбар вахт амукьзава. Гьа вахт гьабуру гьакӀ акъудзава, атӀа анал телефонрал къугъвазва, кӀвале ацукьзава, гьана ихьтин герек авачир чкайрик акатда гьабур. ГьакӀ хьана чаз гьахьтин пешекар, гьахьтин кружокар хьанай тиртӀа хъсан тир, аялри чпи, рушари, валлагь, гьашкъидалди къведа гьанал, чпи са иер кьуьл чирда, гадайри чпизни са кьве цӀийи движение чирда. Амай кар хьанач, йикъа 3 сят гьабуру гьа пешедалди заниматься хьанай тиртӀа, абур хъсан жедай тир аялар. Гьар са школада вичин кружок хьанай тиртӀа, иер жеда. Вучиз лагьайтӀа ина аквазва чаз жегьилар, гьихьтин жегьилар аквазва чаз, юкь патахъарна, кӀул экъисна, кьил чиле туна къекъвезва. Кьуьл ийизвай аял и садикдан кваз чир жеда, физвай муькуь кружокда авай аялдикни чир жеда, кьуьлуьник квайди, вучиз лагьайтӀа ада вичин осанка дуьз жеда, ада вичин взгляд дегиш жеда, вилер ихьтин кичӀеда хьана килигда ам гьар са шейиниз. Ихьтин вичи ихьтин подтянутый, викӀегь, ихьтин, абур чида лекь хьиз къекъведа. Гзаф хуьрера са культурный кӀвалер авазва, кхьенва ман, кӀвалерда абурун кружокар ава лагьана, ана абур тӀвар кӀватӀ я, дом культураяр гзаф чкайра авач, хьанатӀа хъсан тир кӀвалах. Кар гьерекатнатӀа. Чаз аквазва инал куь дипломар къачунва куь аялри. Ава, чаз са шумуд диплом ава, чун има чна всероссийский конкурсда участие кьабулайди я аялри. Ина Муса халуди эвералан ваъ лугьузвай туш, чухсагъул гьадазни атана хьиз, сниматьна са кусок, гьама чаз всероссийский конкурсда участие. «Звёздочки Сулеймана». Атана съёмка авуна хьиз, чна ама ракъурна, гьана чаз первой степеньди диплом гуз хтанва, ана электронный почтада аваз. Индира Махмудовна, куьне ийизвай кӀвалах, гъиле кьунвай кӀвалах лап баркалла жедай кӀвалах я, герек кӀвалах я чи халкьдиз, кьуьлер чирун аялриз. Квехъ кӀвалахда агалкьунар хьун чи мурад я. Чан сагъ хьуй, куьнни сагъ хьуй. Шаг, шаг. Красиво идём, плавно выдох. Хъел хкажна выдох. Чинал хъел, чинал хъел. Явашдиз макьамдиз яб це. Гьуьрметлу тамашачияр, и передача чна давамарзава Герейханован хуьруьн культурадин дворецда. Чи суьгьбетчи культурадин дворецдин директор, вич республикада лап тӀвар-ван авай артист, музыкант, культработник Закир Алискеров. Закир стха, ина чна лагьайвал, вун чаз пешекар я чида са шумуд хиляй. Исятда чи кьилин мурад язва, ви фикир чир хьун. Лезги кьуьл чи хуьрера гьикӀ къайдада ава, гьа кьуьл чирун патахъай вуч хъувун лазим я? Сад лагьайди, чухсагъул, за сад лагьайди лугьуз кӀанзава, исятда ийизвай кьуьлер чи районда чаз лезги кьуьл амач. Единственное, чаз авазва, за ина, и Герейханован хуьре, Аллагь куьмек гуй чи главадиз, ада лагьана, Закир стха лагьана, ая лагьана, за вун гьамиша ви далудихъ зун галайди лагьана, за ийизва чи кьуьлер лезги, кьвед-пуд кьуьл ава заз ина, лезги кьуьлер. Авазва маса миллетрин музыкадин кьуьлерни заз. А шумуд кас я ви группада? Зи группада авазва заз 18 рушни ава, 12 гадани. Гзаф авач. Ну, тӀимил туш хьи. Ахпа аялар я зи ругуд, ирид, муьжуьд лагьай классар. А икебур заз кӀанзавай туш. Еке аялар заз кӀанзавай туш. ГъвечӀибуруз кӀвале чириз регьят я заз чиз, пеше. Абур зун яз по специальности хореограф я, ма хореограф чиз куьтягьна за, ахпа куьтягьна муькуь ама. Но регьятвал язва гъвечӀибурухъ галаз заниматься хьун. Гьабуруз чирун, гьабуруз гасма гьикӀ ийизва, гьабуруз и гъилер гьикӀ кьазва, абурун гъилер хкажай вахтунда, агъузай вахтунда, кӀвач тухудай вахтунда, абур вири регьятвал я чаз гъвечӀибурухъ галаз заниматься хьун. И ви кружокдин членри районда тухузвай мярекатра иштиракдай чаз аквазва. Заз гьихьтин кьуьлер авазва, чисто лезгинка ава заз. Ирид кас кьуьлзавайди я, ругуд гададин, ругуд руша, ахпа кӀелзава солист, чисто лезгинка. Под зуьрне физвайди гьама. Ви фикирдалди вуч авун лазим районда и кьуьлер лезгинка чир хъувун, кӀвачел акьалдай хъувун патахъай? Амач мад куьгьне девирдин кьуьлер гзафбуруз чизмач исятда. Ва гьакӀ я. Вуч авун лазим я? Чаз куьмек кӀанда а формада, чи куьгьнебур хкун патал чна сифте башламишна кӀанда чи аялрилай. Аялрилай башламишна кӀанда гьикӀ чи куьгьне. Исятда ава, чаз ава ам хьи, просто чи аялар са бат чир хьанмаз хквезмач. Гьа районда муькуь чизва, тамашачийриз чизвай юртда са бат чир хьанмаз хквезвай туш, чна гьам хкажун патал чаз кӀанда куьмек районда, чи лезги традиция хкаж хъувун патал, чаз кӀанда куьмек и вири абурувай, властривай чи. Ну, гьадал лагьана кӀанда, зун хьайитӀани, вун хьайитӀани, вуж хьайитӀани, заз лезги кьуьл ая. Заз традиция хкаж чи лезги. Гьам лагьана кӀанда, гьакӀ тӀалабна кӀанда гьа кӀвалах. Чи гзаф хуьрера сад ава культурный кӀвалер. Гьанал, ну, вирин кхьизва, кӀвалерда гана кружокар авална, гзаф чкайра заз чиз гьакӀ тӀвар паталди авай туш. Сад лагьай ахьтин пешекарар авач гьар вири хуьрера кьуьл чирда. Заз, валлагь, гена мад шумуд хуьряй ша лагьанва, чпиз куьмек це лугьуз, зун физвай туш. За зи совхоз амай вахтунда зун саниз фидай туш. Вучиз лагьайтӀа пешекарарни авай туш, хореографар авай туш, хореограф виридаз, ма Агъа СтӀалдал кӀвалахда за, квез чизва, виридаз са бязибуруз, гьана гьихьтин кьуьлер эцигна, лезги кьуьлер эцигайди за, лезги кавха. Сад ма авар кавха лугьуди. Ам авар кавха туш, ам чи лезги кьуьл кавха. Авазва чи Мегьарамдхуьруьн мукьван, авазва чи Кьасумхуьруьн мукьван. За гьа кьуьлер заз аваз я, Кьасумхуьруьн, ичер гваз кьуьлда ама, гьам кьуьл эцигайди за гьана. Аваз Мегьарамдхуьруьн, Магарамкент мукьвабдал кьуьлда, кьуьл аваз заз, рушари. Аваз тани чабана, зуьрнедал физвайди ама, зуьрнедал тани чабана авайди я, зуьрнедал физвайди ама, тӀвал гваз физвач, ама чубан гада, ахпа гьадахъ галаз гуьруьшмиш хьана рушар, инихъ-анихъ, гьама лугьун лазим я хьи, ама тани чабана ама маса миллетдин туш. Ам чи Дагъустандин танец я, масада музыкадин ам авай туш ана. Михьи лезгинка я. Исятда чи жегьилризни и телевизорда къалурзавай кьуьлер аватӀа, лезгинкаяр лугьузва, чечен халкьдин, маса халкьарин, гьабурун таъсирдани чи кьуьл рикӀелай ракъурзава, алатзава, атӀа кьуьлериз алахъзава чи жегьиларни мехъерик. Ам тахсиркар язва хьи, тахсиркар гьар инсан вич жуван кьуьл туна, за масад кьуьл вучиз ийизвайди? Сифтени-сифте бинедилай башламишна, дидед хийирдилай башламишна, сифтени-сифте кӀанда жуван кьуьл чир хьана. Жуван композиция чир хьана кӀанда, жуван кьуьл, лезги кьуьл. Ахпа куьтягь хьайидалай кьулухъ маса кьуьлер. Са кӀвалах чаз мад ихьтин умуд кутадайвал, чи районда са шумуд садикда кьуьлердай вири дестеяр арадал гъанва, Кьулан СтӀалрин школада ава, ина куь хуьре ава. ГьакӀ чавай умуд кутаз жедани, къенлай кьулухъди са шумуд йисалай лезги кьуьлер арадал хкведани ана? Завай лугьуз жеда са гаф, завай лугьуз жеда са гаф. Маса хуьрерикай завай лугьуз жедач. Зун марагълу я, зун шад я, и хуьре чи Герейханован совхозда гьа кӀвалах хъжеда лагьана. Гьа ина за ийида кӀвалах, лезги кьуьлер вири хкида винел. Хъсан фикир я, гьа, квелай чешне къачудайбур заз чиз мадни акъатда, маса хуьрерани гьакӀ жеда. Хьурай мадни, зазни концертар гузва за ина. Золотая новогодний, Новый годдиз. 18 певица хьанвай за низ, 18 певица, кьуьлна авурди ина, сегьнеда мад куьн атанвай вахтунда квез акунва, райондин администрациядай атанвай чи гьуьрметлу бажарагълу Ладис Абидиновични атанва, маса санаткарарни атанва, чи глава администрации рахадалай кьулухъ Руслан Алиевич, чна гьа гафар лагьайди вири. Гьихьтин маса манидарарни атанва заз, гьихьтин кьуьлердайбур атанва заз иниз. Гьа гьакӀ са шумуд праздник. Клубдин тӀвар кьуна чаз аквазва, и, ну, капитальный ремонт кьунвайди дворецдиз ава, чӀехи помещение. Ма чаз аквазва, ина хъсан ихьтин дегишвилер хьанва. Аквадай ихьтин такьатар ала, ихьтин хъенчӀин къапар аквазва чаз, и куь адан кӀвалахдикай вуч лугьуз жеда? Заз мадни, да, и хъенчӀин къапар патахъай лагьайтӀа, заз санал авачир хьтин музей ийиз кӀанда и чи Герейханован совхоздал. Лап хъсан кӀвалах. Санал авачир хьтин. За куьмекни гуз чи главади. Вучиз лагьайтӀа ам гьахьтин кьегьал къагьриман хва язва. Гьада далудихъ, чи далудихъ ам галазва, чун гьадан хилер хьиз адахъ галазва, гьадан куьмекдалди, гьадан гьуьрметдалди чна гьахьтин еке музейни ийидайна. Хъсан фикир я, кӀвалахда вахъ агалкьунар хьурай. Валай чешне къачудайбурни акъатда маса хуьрерани. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи передача давамарзава Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай юкьван школада. Чаз чизва хьи, и школадихъ гьа вичин тӀварцӀихъ галай игитдин хьиз хъсан баркаллу тарих авайди я. кӀелунин, ахлакьдин, спортдин рекьерай и школа районда хъсанбурукай сад я. Гьа вири кӀвалахрихъ галаз санал чаз чизва хьи, и школадихъ авазва вичин хъсан кьуьлердайбурун коллектив. Чун шагьидар хьанвайди я, районда гьи мярекат тухуз хьайитӀани, и школадин кьуьлердайбурун коллектив вилик жергейра авайди я, гьабуру чи райондин тамашачияр шадарзавайди я. И кардик пай кутазвайбурукай язва Низам Ахмедбекович Рамазанов, и школада хореографиядин тарс тухузвай кас я. Квез салам алейкум. Ва алейкум салам. Низам Ахмедбекович, чаз сифтедай чна чи тамашачийриз куь танишвал гана кӀанзава, куь пешедин рекьяй, куьне кӀелун чка, куь и кьуьлер чирун патахъай куь кӀвалахдин, куьне гьикӀ тухузва, вуч кӀвалах тухузватӀа, куь танишвал. Зун ихьтин гъвечӀи вахтундилай сифтедай фейиди я, Дом пионерда авай тир чна филиал, тоже хореографист тӀвар гъиз бицӀ вахтундилай. Куьтягьна ахпа после, вот, в 77 году поступил в Избербашский педагогический колледж. То есть по классу аккордеон. Ахтуда хореография даже кьилин авачир хореография. Ну, по аккордеону там музыкальный отделение, хореография. Окончил по музыкальное отделение, музыкальное училище по спец аккордеон. После этого, короче, ну, уже в рядах советской армии, короче, фена служить ийиз. Ахпа армиядай хтайла, как-то захъ галаз кӀелай гадаяр заз акуна, то есть там культпросвет по хореографии, они взяли, смотрят, аккомпаниатором работает. Ну, клянусь, то есть, и что-то резко удар мне, танцы, резко. Хорошая профессия, хороший, любит животные танцы. И поступил хореографический, культпросвет. Культпросвет. Культпросвет куьтягьна хореография. Ахпа, ну, фена заз акунзавай тир песни, танцы Дагестан, государственный ансамбль. Где-то полтора года гьана кӀвалахна за. Полтора года кӀвалахна, ахпа чун как-то с концертами выехал в город Избербаш. Город Избербаш стало. Во время танца, вот, то есть после концерта, короче, выступили, вот наш директор. Ну, чиз рагьмет хьуй, ам рагьмет хьуй. Ахпа, без Низам муаллим, так дело не пойдёт у нас. Мы только дворец культуры открыл в городе Избербаше, от завода Дагзета. Гьабуру Дагзета ам тир, у нас, мол, специалиста нету, это нету. Мы на все условия пойдём. Мы тебе земельный участок дадим, мы тебе все условия дадим, у нас специалист будет, любит, приходи к нам работать. Ну, гьакӀ хьана, короче, фена за Избердиз. Изберда начал работать дворец культуры при Дагзета, а оттуда заводил ам тир ма дворец культуры дагзетовский. Ну, а потом гьана кӀвалахна, а оттуда пошёл в Дом пионеров работал. Ну, до сих пор, до сегодняшнего дня гьана кӀвалахзава. Ахпа Нариман Шамсудинович то же самое предложил, потому что в Сулейман-Стальском районе тоже нету специалистов, дети надо учить танцевать. Это хорошая профессия, это хорошая идея. Надо привлечь детей к искусству. То есть надо, чтобы они танцевали, красиво ходили, красивая осанка, чтобы везде, чтобы научили танцевать. Благодаря Нариману Шамсудиновичу мы в сегодняшний день вот так открыли вот это хореографическая школа. Хореографическая школа открыл АртӀа СтӀал и Югъари СтӀал. Значит, с двух, вторник, среда, четверг мы работаем. Лагьайла, сятила пудал чна кӀвалахзава АртӀа СтӀал, сят пудал, сят вад мы работаем Югъари СтӀал. А вторник, среда в основном это рабочие дни, и в основном четверг мы в основном постановка танца выделяем. Вот такие. Муаллим, куьн чаз чизва, куь ихтилатра аквазва, куь пешекар, кьуьлердай кас, ну, пешекар. ГьакӀни и куьне ачухнавай класс лугьудани, группа лугьудани, гьадан нетижаяр гьихьтинбур я? Вичин нетижа гузвани куьне ачухай классди, кӀвалахди куь? Ну, конечно, чна постоянно выступаем в любой концерт, любой мероприятие, шегьерда гузва, шегьерда гузва, районда гузва мероприятие, и аялар галаз жезвайди туш. Вири праздник постоянно, то АртӀа СтӀал, то Югъари СтӀал, постоянно, любой мероприятие. Ина тухуз чна кьулухъ концертар. Любой там хьайитӀани. Вуч хьайитӀани. День учителя хьана, новогодний праздник хьана. Там любой праздник, ну, сразу первым долгом гьабуш. И аялар, и школадин аялар, тахьайтӀа йикъара сада школадин аялар постоянно участвуют. Любое мероприятие. Чна куьне вилик чна авур ихтилатар, суьгьбетчияр авай, чна гьабуруз гайи суал я, гьахьтин суал чна гана кӀанзава квезни. Лезги кьуьл хуьн патахъай, гьадахъ чна лезги кьуьлуьнихъ галаз хуьзвай лезги тарих, лезги адетар, чи бубайрин фейи рехъ им чна хуьзвайди. И лезги кьуьл хуьн патахъай, вилик тухун патахъай, вун пешекар яз, ви фикирдалди районда вуч авуна кӀанзава, гьихьтин кӀвалах тухвана кӀанзава? Гьам школайра, гьам культурадин маканра вуч авун лазим я? Во-первых, лезги кьуьл чир патал, лезги кьуьл чир хьана кӀанда любой аялдиз, любой бубадин, дидедини ахъайна кӀанда история про Лезгистан. Это надо собрать фольклор. Чун фида, килигдай тир, чун даже ансамбльда авайла, чун фидай тир районриз, районриз, гьар районда. Чун килигдай тир старики, вуч, кьуьзуь, къужа, кьуьзуь итимар, кьуьзуьбур. Гьа гьикӀ къвезда, гьикӀ физва абурун кьуьлуьник, гьихьтин абурун адетар ийизвай тиртӀа, гьикӀ абуру гъилер кьадай тиртӀа, атӀа вахтара кьуьлер, атӀа вахтара ийизвай ман чи лезгийрин бубайрин адетар гьабур. Гьа гьабур хвена кӀанда сада первым долгом. Гьабур выход, гьабуру как они танцевали, гьа гьикӀ ийизвай тиртӀа мехъер, абуру гьикӀ кьазвай тиртӀа гъилер, гьабурун обряда, гьабурун фольклор, как они делали, абуру вуч алаз къвезвай тир кьуьлуьник. Допустим, гьар вичин кьуьлуьник, допустим, авар кьуьлуьник чпи форма авайди, лезги кьуьлуьник чпи форма авайди, одежда, гьа форма, гьабур хвена кӀанда. Допустим, муькуь абуру чи авазва рушар ихьтин, абуру, допустим, аварские там или другие танцы, у них танцуют на таких чешках. А чибуру лезгинский танец алукӀзавай сунгулитар. Сунгулитар вуч ятӀа тир, вот. Чун алукӀзавай шаравар, допустим, шаравар. А гадайри алукӀзавай тир, ихьтин бешмет лугьузвай тир чаз, а вахтунда черкескияр редко чибуру лезги халкьди алукӀзавай тир ман, но в основном алукӀзавай тир бешмет лугьудай авай тир, ихьтин жибинар квай, ихьтин короткий, ихьтин бешмет. Ну, шаравар. ГьакӀ ина первым долгом гьикӀ лугьузва квез, хвена кӀанда, ну, фольклор, адетар, чина кӀанда, и школадани хьайитӀа, гьам занкиди объясняться жеда. Прежде чем са лезги кьуьл эцигдалди, за абуруз ахъайзавайди история гьа лезги кьуьлуьн. Так, лезги кьуьл ихьтинди я, гъилер икӀ кьуна кӀанзава лезги кьуьлерин. Гадайри, рушари икӀ кьазвайди гъилер. Музыка ихьтинди я, ихьтинди я. Вири надо объяснять, гьадакай амукьна, а потом идёт постановка а лезги кьуьл. Как надо ставить. Низам муаллим, и куьне гузвай, тербия гузвай аялриз мукьув чизва, гьабур хьтин авани хьтин аялар, чпин рикӀ алаз, чпи школа куьтягьна гележегда гьа куь рехъ давамардай хьтин аялар авани хьтин фикир, къаст авай? Авазва. Аваз и группадани ава, муькуь чӀехи группадани ава. Есть такие ребята, авазва чпин рикӀ алаз. Есть, авазва гьахьтин гадаяр, авазва рикӀ алаз чеб алаз къвез, чеб ам ийизвай. Низам Ахмедбекович, куь, заз чиз, репертуар, программа, куь, заз чиз, гьар жуьредин я куь. ГьакӀ ина куь репертуардик гьихьтин кьуьлер кватӀа, лезги халкьдин куьгьне вахтунин кьуьлер? Кавха, ахьтин мад. Вот именно сейчас у нас идёт постановка танца кавха. Хъсан дуьз лагьай гаф, гьа кавха идёт постановка. Куьгьне кьуьлер куь. Да, ближе, не знаю, к Новому году, точно успеем, не успеем, я не знаю. Но уже идёт постановка кавха. Танец, чистый лезгинский танец кавха. Гьам лезги, единственный натуральный чистый лезги кьуьлер кавха. Идёт как раз эта постановка. А так у нас есть озорные девчата, которые девочка танцует, есть джигиты, которые танцуют отдельно мальчики, есть приветственная лезгинка, танцуют мальчики, девочки совместно. Ну, разное, разное, разнобой, короче, разное, разное. Именно тоже аялриз чир кӀанда ман, не то, что именно только лезгинский танец. Нет, они должны развивать, как другие национальные, другие танцы как танцуют. Ну, допустим, лакцы как танцуют, аварцы как танцуют, кабардинцы как танцуют. Это всё должно, са лезги кьуьлерни куьтягьна туш кӀанзава. Это разнобой должен. Аялриз вири кьуьлер чир хьана кӀанзава. Все должны знать, все танцы. Танцы народов Кавказа. Желательно даже танцы народов мира даже. Гьикьван гзаф чирайда, гьакьван гена хъсан я. Конечно, да, как же, конечно, хъсан я. Гьикьван чир хьайитӀа аялдиз, допустим, он должен, пока фида аниз Москвадиз аял кӀелиз, допустим, например. Фида са осетинский мехъерик, кабардинский мехъерик. Он выйдет, выключит из кармана. Выйдет, станцует осетинский танец. Как приятно. Откуда из Дагестана? Видишь, осетинский танец знает. Это же прелесть, это же прекрасно. Так что Низам муаллим, инал куьне хъсан ихтилат рикӀел хкана, и мукьвара Алимет Алиметовича мярекат хьанвай чи районда. Гьаниз атанва гьадан дустар Чеченидай, Ингушетиядай. Гьанал къарагъна Чеченидай атай итимри авур кьуьлер акурла, вири мягьтел хьана. Эмани. Конечно, конечно. Человек, любой ребёнок должен знать все танцы народов Кавказа. Чечнядиз фида, масаниз фида. Все танцы должны знать. Не то, что там лезгинский танец. Лезгинский танец, да, это первым мы живём в Южном Дагестане, Лезгистан, лезги, да, обязательно. Но кроме лезгинских танцев должны знать они и аварский, и кабардинский, лакский. Ну, все танцы должны знать человек. Вот эта девочка танцует, вот эта группа. Озорные девчата, которые танцуют. Подними-ка, есть тут? Вот. Они танцуют аварский танец, допустим. Есть озорные девчата, аварский танец у нас. Сейчас идёт чисто колхоз, лезгинский танец. Муаллим, куьне тухузвай кӀвалах баркаллу кӀвалах я, куьне чи мурад я, агалкьунар хьун. Чухсагъул, чан сагърай, куьне агалкьунар хьун. Приходи почаще, будем рады. Гьуьрметлу тамашачияр, чи нубатдин суьгьбет жезва райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин муаллим, хореограф Абукаров Роберт Агъамирзоевич. Роберт Агъамирзоевич, чаз сифтедай вуна лагьана кӀанзава, и куь аялрин кӀвале авай, куь кьуьлердайбурун группадин кӀвалахдикай, гьана шумуд кас ава, куь кӀвалахдин планар гьихьтинбур я, куьне вуч кӀвалах тухузва аялрихъ галаз лезги кӀуьл чир хьунин патахъай. Ассаламу алейкум, районэгьлияр. Заз эвелни-эвел лугьуз кӀанзава чи райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Шамсудиновичаз чухсагъул еке тир. Чи аялриз, чи вири школайриз, Дом пионерриз, вири районриз, аялриз внимание обращаться, чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Заз лугьуз кӀанзава, чи ансамбль я, Дом детского творчества я, аялар молодцы, хъсан алахънизва. Ответственный я, родителри чпи гъизва, хтахзава, вири хъсан я. Чаз генани хьанатӀа хъсан тир са условие хьанатӀа, хореография хкажун патал чи районда. Хъсан зегьмет чӀугвада чнани, чнани кӀелна хтанвайди я, чаз чи директорарни авайди куьмек гудай, чи Милхимов Мюрет муаллим, чи чан сагърай, куьмек гузвайди гьар са адаз мероприятиедиз хьуй, танецриз хьуй. Ва гьакӀни заз вуч лугьуз кӀанзава, чи райондиз, чи Дом пионердиз хьанатӀа са хъсан условие кӀандай чаз, чи балетный станокар классикадал заниматься жез, а хореография хкажзавайди я классикадилай гатӀунзавайди я вири. Это всё начинается с классики и по ступенькам вири хкажзавайди я ман. ЦӀийи парталар хьанатӀа хъсан тир чаз, чи Гьар са кьуьлуьниз, гьар вичин лазим тир партал авайди я алукӀдай. Ва гьакӀни аккомпаниаторар, музыкадин патахъай лагьайтӀани, музыкантарни кӀанзава жеда, хъсан хореография хкажун патал. Заз гавуш лугьуз жеда. Вири районэгьлийриз, чаз Дом пионерда чкаяр ацӀанвайди я, къведай аялризни башусти, буюр. Чун алахъда чна чирда. Квез алачка чизвайди я, Кьасумхуьруьн майданда алайди чи Дом детского творчества я. Буюр, ша илифа. Роберт муаллим, куьне лагьана, райондин кьил Нариман Шамсудиновича лезги чӀалаз, адетриз, адетрик квайди чи лезги кьуьл хвени еке тир фикир гузва, гьа рекьяй кӀвалах тухузва. И гьа и рекьяй райондин кьили еке тир истемишунар ийизва куь хьтин пешекарривай. Исятда чи жегьилриз вун пешекарриз чизва хьи, телевизорда къалурзава кьуьлер ийизва таъсир, ну, маса халкьарин, чечен халкьарин, гьабурун кьуьлер ийизва. Гьабурун гуьзчивилик акахьзава чи аяларни. Мехъерал квез аквазва хьи, тамамарзавай кьуьлер, гьабуруз ухшар яз алахъзава чи аялар. ГьакӀ хьана чаз кӀанзавайди чи лезги кьуьл хуьн, гьам вилик тухун я. И рекьяй вуч авун лазим я чи райондин кьиле авайбуру? Куь пешекардин теклифар гьабуруз герек я, лазим къвезва. Лезги кьуьлуьн патахъай вуч лугьуда, лезги кьуьл хвен кӀанзавайди я, чи адетар хвен кӀанзавайди я, лезги кьуьлуьнин адетарни хвен кӀанзавайди я. Чна не недавно чун фена, лезги кьуьл эцигнавай чна фена Ярагъ хуьре, «Очаг мой родной Дагестан» фестиваль хьанва. Гьана кьвед лагьай чка кьуна чна и аялри авуна лезги кьуьлни. Чун мадни стараться хъжеда лезги кьуьлерал, лезги кьуьлер эцигиз. Чун исятда алахънавайди фольклорный кьуьлер, лезги кьуьлер авай чи адетди, чи кавха кьуьл авайди, чи дуьз чи кавха кьуьл авайди, чи иштар кьуьл авайди, лезги кьуьлер авайди гзаф. Гьабурал чун алахъда, ва гьакӀни и кьуьлериз дигай чаз парталар хьанатӀа генани хъсан тир ман. Гьар вичин кьуьлуьниз вичин партал авайди, за дегьне лагьайди хьиз, лезги кьуьлуьнизни вичин партал авайди, лезги вичин адет тир партал авайди. Ну, райондин руководстводи ама лугьузва, куьмек гуз гьазур я, и кӀвалахчиди абуру истемишнизва, и гьа куьмекни гуда. И рекьяй заз чиз, неинки са райондин центрдал, гьа хуьрерани ахъайна кӀанда ихьтин группаяр лугьудани, классар лугьудани, гьикӀ ятӀа. И кружокар. Кружокар. Гьабур кардик квазвани райондин амай хуьрера? И аялрин яратмишунрин кӀвалин. Авазва и Кьулан СтӀалрин школада хьанва, хореография авазва, чи коллега я, чи муаллимни я. Гьанани авазва кьуьлер хъсан. ХьанатӀа, генани хъсан тир гьар са школада са бицӀи кружок хьанатӀа, кьуьлер чириз. Вучиз лагьайтӀа математика тарс ава, урус чӀалай, лезги чӀалай тарс ава. Чи аялри чеб, аялриз ам жедайвал, ихьтин гьевес кваз жедайвал, гьанал кьуьл чириз аялриз, классда са помещение ахъайна, са ихьтин хореографический зал ахъайна. Фена са сятина хотя бы, или кьве сятина аялрихъ галаз алахъиз, аялри чпизни ам жеда, яргъал къвезвай аялризни инал къвез жезвач. Инал къвезвай аяларни хуьрерай къвезва, родители чпи гъиз, машинар гвайбур, улакьар гвайбур чпи гъиз хутахзава. Ну, хьанатӀа хъсан тир вири чкайра жуван кьуьлер, гьар са хуьре жуван лезги тир кьуьл хьанатӀа, гьар са аял машгъул жеда, куьчеда жедач, чӀуру кӀвалахдик катдач, ихьтин са хореографический залдиз фенатӀа кьуьлер ийиз. Генани за лугьузва чи райондин эгьлийризни, ихьтин чкаяр авазва чаз, чаз муаллимарни ава чаз хъсан тарс гудай. А муаллимар бес кьадар авани ихьтин хуьрера ахъайна квай чи районда исятда? Бес кьадар муаллимар жедайди я, ахъайна жеда, муаллимарни авазва, кьуьлер чирнавайбур ава, захъ галаз кӀелайбур гзаф ава. Гьабурузни кӀвалахиз кӀанзава. Жеда, хъсан жеда. Агакь чун ийида, чна, ам, куьмекдалди чна хкажда чи районда авай кьуьлер. Чаз аквазва хьи, районда даже аялрин бахчайрани кваз авазва хьтин са шашмадана кьуьлердай абурун группаяр ава. Авазва, авазва. Гьабур чи районда тухузвай мярекатра чаз аквазва, абуру къалурзавай гьунарар, и Куьре ансамбль хьтинбур ава. Авазва, гьакӀ авайвал лагьайтӀани, за физ куьмекар гузма чи бахчайриз, садик бахчайриз, аялриз за физ кьуьлер чирзава, эцигзава танцарни. И четин танцар тахьайтӀани, ихьтин къугъунри ибур, аялриз къвезвайди гьахьтин программа, къугъунри танцар, ихьтин иер, рушари отдельно ийидай танцар авайди я. Ни гьабурал физ алахъзавайди я, куьмекдалди ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа жуван район патал, жуван аялрин патал са зегьмет чӀугвазвайди. Куь группадин репертуардик ата куьгьне адетар авайди я, ада, саривяда, гьахьтин мелер тешкилда, гьахьтин абур кван нумраяр? Авазва чаз, авазва чи Кьасумхуьруьн манидикай туькӀуьрнавай са танец авайди я. Гьана емишар аваз, ихьтин са корзинадиз емишар аваз, ричал са куьлуьн кьилер галай, ихьтин фольклорный танец лугьуда адаз. Фольклордал чун алахъна ийизва, гьахьтин са танецни авазва чаз, чун гила дальнейшемни чун алахъ хъийида. Чи аялри са абур чпиз интересно яни гьа куьгьне адетар, гьа девирдин кьуьлер чпиз интересно яни? Гьам чна аялривай чпивай хабар кьада. Аялар, квез интересно я? Квез гьи кьуьлер чида са куьгьне девирдин? Лезги кьуьл, кавха кьуьл, Кьасумхуьр кьуьл. Лезги. Кьасумхуьр. Куь школа куьтягьайла гьа и рекьяй кӀелиз фидайбур авани, кӀелиз кӀанзавай? Авани? Авани, дамахдай кар я.